Yo siempre creí que el amor era un refugio, un lugar donde el mundo exterior no podía tocarte, hasta que el día del entierro de Tomás, su familia me escupió a la cara que era un oportunista, un parásito que había chupado su sangre por la herencia. «Mira al cabrón este», fingiendo lágrimas por el dinero, gritó su hermano mayor, con el aliento apestando a vino rancio, mientras la multitud en el cementerio de Murcia murmuraba como un enjambre de avispas. Y yo, de pie junto a la tumba recién cavada, con el sol de la huerta quemándome la nuca, sentí que el suelo se abría bajo mis pies, no por el lodo húmedo, sino porque en ese instante, el secreto que habíamos guardado durante 10 años se resquebrajó como una aceituna madura aplastada bajo la bota. Me llamo Enrique, tengo 35 años, y vivo en Murcia desde que era un chaval flaco huyendo de las miradas torcidas de mi pueblo en las afueras de Lorca. Aquí, en esta ciudad de naranjos y ríos secos, donde el calor del verano te pega a la piel como una segunda capa de culpa, encontré a Tomás. Él era el soltero empedernido de la familia Ruiz, un ingeniero de 38 que diseñaba puentes para el ayuntamiento, con manos callosas de tanto medir cables y sueños ajenos. Nos conocimos en una fiesta de la Feria de Murcia, hace una década exacta, cuando el vino de la región nos soltó la lengua y el cuerpo. Yo era camarero en un bar de la Plaza de las Flores, sirviendo cañas a turistas que no sabían que detrás de mi sonrisa educada se escondía un chico que había aprendido a besar en los callejones oscuros, lejos de los ojos de mi padre, un carnicero devoto que rezaba el rosario cada noche para que su hijo pródigo volviera al buen camino. Tomás era todo lo que yo no, estable, con una casa modesta en el barrio del Carmen, llena de libros de arquitectura y botellas de vino tinto de Yecla. Me invitó a su piso la segunda noche, después de que lo pillara mirando mis manos mientras limpiaba una mesa. «Tus dedos son como los de un artista, Enrique», me dijo, con esa voz grave que olía a tabaco y a mar Mediterráneo. Hicimos el amor por primera vez en su sofá raído, con las luces de la calle filtrándose por las persianas, y en ese momento supe que no era solo deseo, era un ancla en un mar de rechazos. Pero Murcia no es Barcelona ni Madrid, aquí. El amor entre dos hombres se susurra en las sombras de las procesiones de Semana Santa, se esconde detrás de las tapias de los huertos. Tomás tenía una familia grande, católica hasta los huesos, su madre, doña Carmen, con su rosario eterno y sus guisos de conejo que alimentaban a medio barrio, su hermano Javier, un camionero homofóbico que coleccionaba insultos como trofeos, y sus hermanas, que casaban hijas como si fueran mercancía en el mercado de Verónicas. Yo, en cambio, era el huérfano funcional. Mi madre se fue cuando yo tenía 12, ahogada en una bañera por las pastillas que no curaron su depresión, y mi padre me miró con ojos de vidrio roto desde entonces. «Eres mi vergüenza, Enrique», me espetó una vez, después de encontrar unas fotos mías con un chico del instituto. Así que me mudé a Murcia, trabajé de lo que salía, camarero, repartidor de frutas, incluso modelo para un calendario de la cofradía local, posando como San Juan con una túnica que apenas cubría mis pecados. Tomás me salvó de esa deriva, me dio un trabajo en su oficina como asistente, pagándome bajo cuerda para que nadie husmeara. Vivíamos juntos en secreto, yo en su casa 3 noches a la semana, fingiendo ser el amigo del trabajo cuando su familia llamaba. Cocíamos paella los domingos, nos reíamos de las telenovelas mexicanas hasta que el sueño nos vencía, y en la cama, sus brazos eran mi frontera contra el mundo. Pero el amor en Murcia es un lujo precario, como el agua en el Segura durante la sequía. Tomás nunca salía del armario, por mi madre, Enrique, no puedo romperle el corazón, decía, y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Yo lo intenté una vez, en una cena familiar, mencioné casualmente un artículo sobre bodas gay en la tele. Javier soltó una carcajada que sonó a trueno, «Eso es para maricones de ciudad, aquí en la huerta somos hombres de verdad». Doña Carmen se santiguó, y Tomás me apretó la rodilla bajo la mesa, suplicando con los ojos, «Cállate, por favor». Así que callé, y el silencio se convirtió en nuestra segunda piel. Trabajábamos codo a codo, yo organizando sus planos, él trazando líneas rectas mientras sus dedos rozaban los míos en secreto. Las noches eran nuestros besos salados por el sudor del día, cuerpos entrelazados como raíces bajo la tierra murciana, pero los días eran una farsa, saludos distantes en la calle, excusas para no ir a misas juntos. La presión empezó a filtrarse como el agua de una tubería rota. Su madre enfermó de cáncer el año pasado, y Tomás se volvió un fantasma, noches en vela al lado de su cama en el Hospital Virgen de la Arrixaca, yo esperándolo en casa con platos fríos que terminaban en la basura. «No puedo perderla, Enrique», murmuraba, exhausto, mientras yo le masajeaba los hombros tensos. Yo lo apoyaba en silencio,
pagando facturas de medicinas con mis ahorros, cocinando sopas que él apenas probaba. Javier, el hermano, me miraba con recelo cada vez que aparecía. ¿Tú siempre por aquí, eh? ¿Buscando qué? Yo sonreía, pero por dentro ardía. Tomás prometía, cuando ella se vaya, hablaremos con todos. Pero las promesas en Murcia se evaporan como el rocío al amanecer. Y entonces llegó el día que lo cambió todo. Fue un martes de octubre, con el aire cargado de azahar y el rumor de las cosechas. Tomás colapsó en la oficina, un infarto silencioso mientras revisaba un puente sobre el Guadalentín. Lo encontré yo, tirado sobre los planos, su mano aún aferrada a un lápiz como si estuviera dibujando su escape. Grité hasta quedarme ronco, llamé a la ambulancia con dedos temblorosos, pero cuando llegué al hospital, ya era tarde. Lo siento, señor, dijo el médico, con esa frialdad de bata blanca. Yo me derrumbé en el pasillo, el mundo reduciéndose a un zumbido sordo, mientras su familia irrumpía como una marea, doña Carmen sollozando, Javier furioso, las hermanas histéricas. Me apartaron como a un intruso. Sal de aquí, no eres familia. Pero yo era su familia, joder, era su todo. El funeral fue 3 días después, en la Catedral de Murcia, bajo el sol implacable que convertía el duelo en tortura. La iglesia olía a incienso y a flores marchitas, y la caja de mi Tomás reposaba al frente, rodeada de velas que parpadeaban como mentiras. Yo me puse mi mejor traje, el que él me regaló para mi cumpleaños, negro como la noche que nos cubría. Me senté en la última fila, solo, porque no había sitio para amigos. La misa fue un calvario, el sacerdote hablando de pecados redimidos, doña Carmen lanzando ayes que resonaban en las bóvedas. Y entonces, durante el responso, Javier se levantó, con la voz quebrada por el brandy. Tomás era un hombre bueno, pero cayó en malas compañías. Ese de ahí atrás, el que se hace el afligido, solo venía por el dinero. Interesado del demonio. Señaló hacia mí, y las cabezas se giraron como girasoles sedientos. Murmullos, miradas de asco, una mujer santiguándose. Yo me quedé helado, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, mientras el ataúd de Tomás parecía burlarse de mí desde el altar. Salí de la catedral tambaleándome, el sol de Murcia golpeándome como un puñetazo en el estómago, y me refugié en un bar de la Trapería, uno de esos tugurios con azulejos desconchados y olor a fritanga que te envuelve como un sudario. Pedí un anís del mono, doble, y lo bajé de un trago, sintiendo el fuego bajar por la garganta y mezclarse con las lágrimas que no había derramado delante de ellos. ¿Interesado? 10 años de mentiras, de besos robados en el coche aparcado junto al río, de noches en que Tomás me susurraba «te quiero» mientras el mundo dormía, y todo reducido a un codicioso en un funeral. Me reí, una risa amarga que sonó a sollozo, y el camarero, un viejo con bigote de morsa, me miró de reojo. «Tranquilo, chaval, el duelo es un hijo de puta». Pero no era solo duelo, era rabia, una rabia que se había cocinado a fuego lento durante años, como el arroz en la paella que Tomás preparaba con mimo. Recordé las primeras grietas, esa Navidad en que su familia nos invitó a Nochebuena, y yo tuve que sentarme al lado de la tía solterona que me pellizcaba las mejillas como a un niño. Tomás estaba al otro lado de la mesa, riendo chistes con Javier sobre fútbol, pero sus ojos se clavaban en mí cada vez que podía, una promesa muda. Después, en el coche de vuelta, me folló contra el volante con una urgencia que rayaba en la violencia. «No soporto verte así», fingiendo. Yo gemí su nombre, arañándole la espalda, pero al día siguiente, él volvió a ser el hijo perfecto, el hermano recto. La presión creció con el tiempo, como la marea en la playa de la Manga. Doña Carmen, con su cáncer royéndole los huesos, empezó a presionar: «Tomás, hijo, ya tienes edad para sentar cabeza. Encuentra una chica decente, como tu hermano». Él asentía, pálido, y yo lo veía marchitarse en nuestra cama, fumando un cigarro tras otro hasta que el humo llenaba la habitación como niebla. «Es mi madre, Enrique. ¿Qué quieres que haga? ¿Que le diga que amo a un hombre que no puede ni presentarse en sociedad?» Yo callaba, porque callar era mi ofrenda, mi forma de amar. Pero el silencio roe, ¿sabes? Te come por dentro como termitas en una viga vieja. Empecé a beber más, a coquetear con clientes en el bar para sentir algo vivo, pero siempre volvía a él, a sus brazos que olían a colonia barata y a promesa rota. Javier era el veneno puro. Cada vez que me cruzaba con él en la calle, me lanzaba pullas: «Oye, Enrique,
¿Sigues lamiendo botas en la oficina de mi hermano? Cuidado, que las suelas se gastan. Reía, mostrando dientes amarillos, y yo tragaba saliva, recordando las veces que Tomás me había defendido en voz baja: déjalo, Javi, es buen tío. Pero nunca más allá, nunca es mi pareja. Una vez, después de una bronca con su madre, Tomás llegó borracho a casa y me confesó: quiero gritarlo al mundo, Enrique. Quiero caminar de tu mano por el malecón. Lo abracé, besando su cuello salado, y le dije: hazlo cuando estés listo. Pero el listo nunca llegó. En su lugar, vinieron las facturas del hospital, las noches en que yo pagaba el alquiler solo, fingiendo que era un préstamo entre amigos. Murcia, con su calor pegajoso y sus fiestas eternas, se convertía en una jaula dorada. Íbamos alabando de la huerta disfrazados de extraños, él con su familia, yo solo con una cerveza en la mano, lanzándole miradas desde la multitud. Una noche, ebrio de sangría, lo arrinconé detrás de un puesto de naranjas. Esto nos está matando, Tomás. Me miró con ojos de perro apaleado: dame tiempo, amor. ¿Por ella? Y yo cedí, porque ceder era mi vicio, mi forma de no perderlo. Pero el resentimiento se filtraba en todo, en las discusiones tontas por dejar la tapa del váter arriba, en las mañanas en que me despertaba solo porque él había huido a casa de su madre. Empecé a soñar con escapes, un piso en Madrid, un viaje a Ibiza donde nadie nos conociera. Pero los sueños en Murcia se secan como el río en agosto. El cáncer de doña Carmen avanzaba, y con él, la culpa de Tomás. Pasaba días enteros en el hospital, volviendo hecho un trapo, y yo lo esperaba con cenas frías y el corazón en un puño. «Eres mi salvación, Enrique», murmuraba, mientras yo le quitaba los zapatos y le frotaba los pies hinchados. Pero salvación no era suficiente, quería ser su verdad. Una tarde, mientras ordenaba sus papeles en la oficina, encontré el testamento: me dejaba la casa, un gesto silencioso de que eres mío. Lo guardé en secreto, temiendo que lo usaran en mi contra. Javier ya olía algo: mi hermano es demasiado blando contigo. ¿Qué le das a cambio, eh? Su risa era un cuchillo romo, desgastándome poco a poco. Y entonces, el infarto. Aquel martes, el mundo se detuvo en un charco de planos arrugados. En el hospital, mientras su familia lloraba en la sala de espera, yo me quedé fuera, fumando un paquete entero bajo la lluvia fina que Murcia escupe a traición. No eres familia, repitió una enfermera, y yo asentí, porque tenía razón: en papeles, no lo era. Pero en el alma, lo era todo. El entierro fue el remate: Javier escupiendo veneno, la familia cerrando filas como muralla medieval. Salí de allí con el traje pegado al cuerpo por el sudor, y caminé hasta el Segura, mirando el agua turbia como si pudiera ahogar mi rabia. Me senté en un banco, bajo los plátanos que perdían hojas amarillas, y lloré por primera vez, no por Tomás muerto, sino por nosotros, por el amor que nunca respiró libre. Aquella noche, solo en la casa que ahora era mía por ley pero ajena por dolor, rebusqué en sus cajones. Encontré cartas mías, arrugadas como promesas incumplidas, fotos nuestras en la playa de Calblanqué, sonriendo como idiotas, un diario donde escribía: Enrique es mi luz, pero la sombra de mi familia me ciega. Lágrimas saladas mancharon las páginas, y juré que no me iría sin pelear. Al día siguiente, la lectura del testamento en el notario del centro: doña Carmen, aún viva pero frágil como porcelana, Javier con los puños apretados, las hermanas mordiéndose los labios. El notario carraspeó: Tomás deja la propiedad a Enrique López, su compañero de vida. Silencio. Luego, el infierno: Javier saltando de la silla: compañero de vida. Ese maricón lo manipuló. Doña Carmen palideció, cruzándose de brazos: Dios mío, ¿es verdad? Yo me quedé quieto, el corazón martilleando, mientras el mundo se resquebrajaba de nuevo. El notario carraspeó de nuevo, ajustándose las gafas como si el aire se hubiera espesado, y repitió las palabras con voz monótona: compañero de vida, tal como consta en el documento. Javier se abalanzó sobre la mesa, derribando un jarrón de cristal que se hizo añicos como mi paciencia contenida. Esto es una puta broma. Tomás no podía. No con él. Su rostro, congestionado por la ira y el aguardiente matutino, era una máscara de odio puro, el mismo que había visto en mi padre años atrás. Doña Carmen se llevó una mano temblorosa al pecho, sus ojos, esos ojos negros de viuda eterna, clavados en mí como dagas. ¿Cuánto tiempo, Enrique?
¿Cuánto nos has mentido? Las hermanas, María y Lola, se miraban horrorizadas, María susurrando un Ave María que flotaba en el aire viciado de la oficina. Yo no respondí al principio, las palabras se atascaban en mi garganta como espinas de cardo. 10 años. 10 años de cenas robadas, de te quiero susurrados en la oscuridad, de cargar con su culpa como si fuera mía. ¿Queréis saber la verdad? Solté por fin, con voz que temblaba pero no se quebraba. Tomás y yo nos amábamos desde la primera vez que nuestras manos se rozaron en esa fiesta de la feria. Él me salvó de ser un don nadie, y yo le di un hogar que su familia nunca le dio del todo. Javier rugió, mentiras. ¿Lo envenenaste, cabrón? Por eso está muerto, por tus jueguitos de invertido. El notario intervino, pálido, señores, por favor, esto es un procedimiento legal. Pero las palabras ya habían escapado, y el daño era irreversible. Salí de allí con la cartera del notario bajo el brazo, documentos que me ataban a la casa, a su memoria, y Murcia me recibió con su habitual indiferencia, el bullicio de la Gran Vía, los vendedores de limones gritando ofertas, el sol rebotando en las fachadas barrocas como si nada hubiera pasado. Me metí en un taxi hasta el Carmen, el barrio donde todo empezó, y subí las escaleras de la casa con piernas de plomo. El piso olía a él, a café quemado, a su loción de pino, a nosotros. Me dejé caer en la cama, todavía con el traje del funeral, y el techo giró como un carrusel de recuerdos. Recordé las mañanas en que me despertaba con su boca en mi cuello, riendo porque había quemado las tostadas otra vez. Eres un desastre, amor, le decía, y él respondía, pero soy tu desastre. El teléfono vibró, un mensaje de Javier. No te atrevas a pisar esta casa. Es de la familia. Te vamos a denunciar por estafa. Bloqueé el número, pero el veneno ya corría por mis venas. Esa noche no dormí, caminé por las calles vacías, pasando por el puente viejo iluminado por farolas anaranjadas, y me pregunté si valía la pena pelear. Murcia, con sus murallas invisibles, me había enseñado a esconder, pero Tomás me había enseñado a amar, y el amor no se esconde en un cajón. Al amanecer, con el cielo tiñéndose de rosa sobre la huerta, decidí, no me iría sin reclamar lo nuestro. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Doña Carmen me llamó, su voz un hilo frágil por el teléfono. Ven a casa, Enrique. Hablemos. Fui, con el estómago revuelto, a su piso en el barrio del Jesús, lleno de imágenes de santos y olor a alcanfor. Me recibió en la salita, envuelta en un chal negro, con una taza de té humeante que no toqué. Siéntate, hijo, dijo, y la palabra hijo me dolió más que cualquier insulto. Hablamos durante horas, de Tomás niño, corriendo por los huertos con Javier, de cómo ella sospechaba algo, pero el cáncer la había cegado. Lo quería casado, con nietos. Pero ahora veo que lo tenía todo contigo. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas, y por primera vez, la odié un poco menos. Perdóname, Enrique. Fui ciega. Pero el perdón no borra las cicatrices. Javier irrumpió esa tarde, oliendo a sudor y rabia. Mamá, no escuches a este degenerado. Me enfrentó en la cocina, su aliento caliente en mi cara. Te arrepentirás de haberlo corrompido. Lo empujé, no fuerte, pero suficiente para que tropezara contra la nevera. No lo corrompí, joder. Lo amé cuando tú ni lo mirabas. Doña Carmen gritó, separándonos como a niños peleones, pero algo se rompió en Javier, sus ojos, por un segundo, mostraron miedo, no odio. Salió dando un portazo, y yo me quedé temblando, con las manos en los bolsillos para no golpear algo. La ciudad empezó a susurrar. En el mercado de Verónicas, las vecinas me miraban de soslayo, es verdad lo de Tomás y el camarero. En la oficina, los compañeros que antes bromeaban conmigo ahora evitaban mis ojos. Murcia es un pueblo grande, las noticias corren como el viento de levante, secando todo a su paso. Yo seguía yendo al trabajo ahora solo, organizando proyectos huérfanos, pero cada plano era un recordatorio, las líneas que Tomás trazaba con amor, ahora torcidas por mi mano insegura. Por las noches, bebía solo en el bar de la plaza, contando chupitos como rosarios, y coqueteaba con un chico nuevo, un estudiante de bellas artes con ojos verdes, solo para sentir algo que no doliera tanto. Pero siempre paraba, no eres él, murmuraba, y volvía a casa a abrazar sus almohadas. El turning point llegó una semana después, en una noche de tormenta que azotó Murcia como un castigo divino.
Relámpagos iluminaban el Segura, y yo estaba en la casa, quemando fotos viejas en la chimenea, no todas, solo las que dolían demasiado, cuando sonó el timbre. Era Javier, empapado, con una botella de ginebra en la mano y los ojos rojos. «Tenemos que hablar», gruñó, empujando la puerta. Lo dejé pasar, porque el odio compartido es un puente frágil. Se sentó en el sofá donde Tomás y yo nos amábamos, y bebió un trago largo, lo sabía. Desde hace años. Lo vi una vez, en el coche, besándote. Silencio, roto solo por el trueno. Pensé que era una fase, que lo curarías. Pero él te eligió a ti sobre nosotros. Hablamos hasta el alba, de su infancia, de cómo Tomás siempre fue el débil, el que dibujaba en vez de pelear, de cómo Javier lo protegía a puñetazos de los bullies del colegio. Te odio porque me quitaste a mi hermano, confesó, y por primera vez, vi al hombre roto detrás del matón. No lo perdoné, no del todo, pero le di una cerveza y le conté anécdotas, como Tomás quemaba la paella, como bailábamos flamenco torpe en la cocina. Al amanecer, se fue, murmurando un lo siento, que sonó a rendición. Pero la verdad no cura, solo expone las heridas. La tormenta pasó, dejando Murcia envuelta en un velo de humedad que pegaba la ropa a la piel y hacía que los naranjos gotearan como llanto reprimido. Me desperté con resaca emocional, el eco de la confesión de Javier rebotando en mi cabeza como una pelota en un callejón sin salida. ¿Lo siento? 2 palabras no borran una década de pullas, de miradas que cortaban como navajas. Pero algo había cambiado, la grieta en su armadura me dio permiso para respirar, para empezar a soltar el peso que Tomás me había legado sin querer. Fui al cementerio esa mañana, con un ramo de romero fresco del mercado, el que él plantaba en el balcón, y me senté junto a su lápida, una losa sencilla de mármol con su nombre grabado, Tomás Ruiz, 1987 a 2025. ¿Lo viste, verdad? A tu hermano romperse un poco, le dije al aire, trazando sus letras con el dedo. El viento del Guadalentín susurró entre los cipreses, y por un instante, juré que oí su risa grave, era ahora, amor. El turning point no fue un estallido, fue un desmoronamiento lento, como la tierra árida de la huerta después de la primera lluvia. Doña Carmen me invitó a comer esa semana, un gesto de olivo tendido en su cocina llena de vapor de cocido murciano. Siéntate, Enrique. Come, que estás flaco como un Cristo. Hablamos de todo y de nada, de las recetas de Tomás, de cómo él odiaba las espinacas pero las comía por ella, de mi madre, esa sombra que aún me perseguía en sueños. El amor es un misterio, hijo, dijo, sirviéndome más vino. Tomás lo encontró en ti, y yo fui tonta por no verlo. Lágrimas en su sopa, y las mías en el pan. No era perdón completo, las heridas supuran, pero era un puente. Javier no apareció, su ausencia era su forma de disculpa, por ahora. La ciudad, sin embargo, no perdona tan fácil. En la oficina, el jefe me llamó, Enrique, los rumores. ¿Estás bien? Asentí, pero por dentro hervía. Decidí no esconder más, colgué una foto nuestra en mi escritorio, Tomás y yo en la playa de los Alcázares, sonriendo con el mar de fondo. Los compañeros murmuraron al principio, vaya, no lo sabía, pero luego vinieron palmadas en la espalda, una ánimo, tío de un dibujante joven. Murcia, con su fachada conservadora, tiene vetas de oro, la gente común que, una vez roto el hielo, te ofrece un café en vez de un juicio. Pero Javier no cejaba, me mandó un mensaje esa noche, no creas que con lágrimas lo arreglas. La casa es nuestra por derecho. Bloqueé de nuevo, pero el miedo se instaló, ¿y si demandaban? ¿Y si me quitaban lo único que me ataba a él? El desmoronamiento personal llegó una noche de insomnio, con la luna llena bañando el balcón en plata fría. Me puse a leer su diario, páginas que había evitado como a un veneno. Ahí estaba todo, su lucha con la familia, el pánico al salir del armario, el amor por mi descrito en trazos febriles, Enrique es mi puente sobre el abismo. Pero también el remordimiento, le pido demasiado, lo encierro en esta mentira. Lágrimas calientes mancharon el papel, y el dolor me dobló como una rama seca. ¿Había sido egoísta al quedarme? ¿O valiente por amar en silencio? El amanecer me encontró acurrucado en el suelo, con el diario en el pecho, y una certeza, tenía que soltar, no para olvidar, sino para vivir. Decidí ir a Lorca, mi pueblo natal, un viaje que había pospuesto como una herida abierta.
El ave me dejó en la estación polvorienta, y caminé hasta la carnicería de mi padre, ahora regentada por un primo lejano. Papá había muerto 2 años atrás, de un paro que nadie lamentó mucho, y su tumba estaba en el cementerio local, bajo un olivo torcido. Me senté allí, con el sol de la Mancha quemándome la piel, y hablé por primera vez: te odié, padre, por no verme. Pero Tomás me vio, y eso bastó. Un cuervo graznó, y sentí un peso levantarse, como si el polvo del camino se llevara mis cadenas. Volví a Murcia cambiado, no entero, pero menos roto. Javier me confrontó al día siguiente, esperándome en la puerta de la casa con una carpeta bajo el brazo, papeles de abogados, olía a emboscada. Firma esto, transfiere la propiedad, y nos olvidamos, dijo, con voz de negociador de pacotilla. Lo miré, realmente lo miré, las arrugas de camionero, los ojos hundidos por noches de insomnio. No, Javier. Esta casa es de Tomás y mío. Si quieres guerra, la tendrás. Se rió, pero era hueca: eres un maricón terco. Como él. Se fue, pero su paso era menos firme. Esa noche, llamé a un abogado amigo, un tipo de la feria que me debía favores. Tienes derechos, Enrique. Como pareja de hecho, aunque no registrado, el testamento aguanta. Dormí por primera vez sin pesadillas. El punto de no retorno fue la misa de los 7 días, en una capillita del barrio de San Andrés. Doña Carmen insistió: ven, por Tomás. Fui, con el corazón en la garganta, y me senté en la primera fila esta vez, al lado de ella. Javier estaba atrás, rígido como un palo, pero no dijo nada. El sacerdote, un viejo progresista, habló de amores que Dios bendice en silencio. Al salir, bajo el campanario que tañía lúgubre, doña Carmen me tomó la mano: quédate con la casa, hijo. Es lo que él quería. Javier oyó, y su rostro se torció no en ira, sino en derrota. Me fui caminando, con el aire fresco de noviembre en la cara, y supe que el turning point no era la revelación, sino la aceptación, mía, de ellos, del vacío que Tomás dejó. Pero la aceptación trae su propio precio. La casa se convirtió en mi campo de batalla, no por el ladrillo y el mortero, sino por el fantasma que habitaba cada rincón. Cada mañana, el café sabía a su ausencia; cada noche, la cama era un mar demasiado ancho para un solo cuerpo. Javier no cejaba. Cartas de su abogado llegaban como moscas, amenazando con impugnar el testamento por influencia indebida. Pruébenlo, le dije a mi letrado en una reunión tensa en su despacho del centro, con vistas al ayuntamiento donde Tomás había trazado tantos sueños. Muéstrenme 10 años de amor en un papel, y lo firmo todo. El abogado sonrió, un gesto lobuno: tienes testigos, Enrique. Su madre, los vecinos que os vieron juntos. Pero las pruebas no curan el alma, solo arman el cuerpo para la guerra. El clímax no fue un grito en la plaza ni un puñetazo en la cara de Javier, fue una cena familiar, orquestada por doña Carmen en su piso del barrio del Jesús, una trampa de olivo y cocido que olía a reconciliación forzada. Me invitó con una llamada temblorosa: ven, Enrique. Por el alma de Tomás. Javier estará. Dudé, con el teléfono caliente en la mano, pero algo en su voz y esa fragilidad de madre viuda me arrastró. Llegué con una botella de moscatel de las bodegas de Jumilla, mi ofrenda pacífica, y el piso bullía de vapor y murmullos. Doña Carmen me abrazó en la puerta, su chal raspando mi mejilla: gracias por venir, hijo. Javier estaba en la mesa, sirviendo vino con manos que no temblaban del todo, las hermanas revoloteando como palomas nerviosas. La cena empezó con tópicos: el tiempo seco que arruinaba la vendimia, las procesiones de la próxima Cuaresma. Yo comía en silencio, el tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra, esperando el golpe. Llegó con el postre, un arroz con leche cremoso que Tomás adoraba. Javier carraspeó, dejando la cuchara, Enrique, sobre la casa. Doña Carmen lo cortó: basta, Javier. Es de él. Pero él insistió, con voz que rayaba en la súplica: mamá, es nuestro legado. Tomás no estaba en sus cabales, ese vicio lo nubló. La palabra vicio cayó como plomo, y el aire se espesó. Las hermanas bajaron la vista, María susurrando un Padre Nuestro. Yo me levanté despacio, no con furia, sino con una calma que me sorprendió: vicio, 10 años llamándolo así en tu cabeza. Pero era amor, Javier.
Amor que te dio un hermano que te cubría las espaldas, que pagaba tus deudas cuando te quedabas sin gasolina en la ruta. Se puso en pie de un salto, la silla cayendo con estrépito. Amor. Una aberración que lo mató. Doña Carmen gritó: «Cállate, hijo. Mírame». Él se giró, y vi las lágrimas en sus ojos, no de rabia, sino de un dolor que había fermentado en odio. Lo perdí por él, mamá. Mi hermano, el único que me entendía, y lo eligió a este. La voz se quebró, y cayó de rodillas, sollozando como un niño. El clímax fue eso, no mi grito, sino su rendición. Me acerqué, arrodillándome a su lado, y le puse una mano en el hombro dura como cuero de camionero. No me eligió a mí sobre ti, Javier. Me eligió porque podía ser el mismo conmigo. ¿Y tú? Tú podrías haberlo sido su aliado. Silencio, roto solo por sus hipos. Doña Carmen se unió, abrazándonos a los tres, un nudo de cuerpos rotos en la cocina murciana. Tomás os quería a todos, murmuró. Hablamos hasta la medianoche, Javier confesando su propio secreto, una aventura con un compañero de ruta que lo aterrorizaba, yo soltando anécdotas de Tomás que los hicieron reír entre lágrimas. No fue épico, no hubo fuegos artificiales, fue crudo, como pelar una naranja con las uñas, dejando la pulpa expuesta y sangrante. Al final, Javier firmó un papel improvisado: la casa es tuya. Pero ven a cenar los domingos. Me fui bajo las estrellas, con el moscatel zumbándome en las venas, y supe que el clímax no era vencer, sino conectar los hilos rotos. Murcia dormía, pero yo no. Caminé hasta el Segura, me quité los zapatos y metí los pies en el agua fría, sintiendo las corrientes que Tomás tanto amaba dibujar en sus planos. Lo hicimos, amor, susurré al río, y por primera vez, el vacío se llenó de posibilidad. Los meses siguientes fueron un bálsamo áspero, como el romero que crece entre las grietas de las aceras murcianas, pincha, pero cura. La casa se convirtió en refugio, no tumba, pinté las paredes de un azul mediterráneo, colgué fotos nuestras en marcos de madera de olivo, y hasta planté romero en el balcón, viendo cómo brotaba tenaz contra el viento de levante. Javier cumplió su palabra, domingos en casa de Doña Carmen, con paellas que yo ayudaba a cocinar, risas forzadas al principio que se volvieron genuinas. Eres un mierda en la cocina, pero lo intentas, bromeaba él, pasándome la sartén sin mirarme del todo a los ojos. No éramos amigos, nunca lo seríamos, pero el odio se había diluido en una tregua frágil, como el agua del Segura después de la tormenta. Doña Carmen empeoró, el cáncer era un ladrón silencioso, robándole el aliento en bocanadas. Pasaba las tardes con ella, leyéndole el periódico o contándole chistes de Tomás que la hacían toser de risa. Era su sol, Enrique, me decía, apretándome la mano huesuda. Murió en primavera, con el azahar perfumando el hospital, y su funeral fue diferente, yo al frente, con Javier a mi lado, sosteniéndonos mutuamente mientras el sacerdote hablaba de redención. Ella lo sabía al final, murmuró él en el cementerio, y asentí, porque el perdón de una madre es el bálsamo que no se compra. El precio de la verdad fue alto, amigos que se alejaron, susurros en el mercado que aún picaban como sal en la herida. En la oficina, ascendieron a otro por la controversia, pero no me importó, renuncié y abrí un pequeño estudio de diseño gráfico en la Plaza de las Flores, dibujando logos para bodegas y carteles para la feria. El primer cliente fue Javier: haz uno para mi camión. Algo que diga, Ruiz Transportes, puentes entre hombres. Reímos, una risa que sonó a cierre de ciclo. La curación no es lineal, hay recaídas. Noches en que bebía solo, follando con extraños en apps que olían a desesperación, solo para sentir un cuerpo cálido. Pero siempre volvía, no eres él, y me iba antes del amanecer. Hasta que llegó Mateo, el estudiante de Bellas Artes del bar, con sus ojos verdes y manos que dibujaban como Tomás, pero libres. Nos encontramos en una expo en el centro Puertas de Castilla, hablando de Gaudí y puentes imposibles. Tu dolor se nota en cómo miras los lienzos, me dijo, y yo, por primera vez, no lo negué. Empezamos despacio, cafés en el malecón, paseos de la mano por el puente viejo, sí, de la mano, joder, bajo el sol de Murcia que no juzga tanto como antes. No es el mismo amor, Tomás fue mi raíz, Mateo mi rama nueva. Le conté todo una noche en la casa, con velas parpadeando y vino de yecla, el secreto, el funeral, la revelación. Lloró conmigo, no por lástima, sino por empatía. Eres valiente, Enrique.
Por seguir. Hacemos el amor con ventanas abiertas, dejando que el barrio oiga si quiere, cocinamos paella sin quemarla, bailamos flamenco sin torpezas. Javier lo conoció en una cena, gruñendo un bienvenido, que sonó a aprobación. Hoy, un año después, camino por la huerta con Mateo, el sol dorando los naranjos como en un cuadro de Sorolla. La casa es nuestra, llena de risas y planos a medio hacer. Visito la tumba de Tomás cada mes, con romero fresco, estoy bien, amor. Gracias por el puente. Javier me llama a veces, no por obligación, sino por charla, sobre fútbol, sobre la ruta. Doña Carmen vive en fotos, en recetas que cocinamos juntos. Murcia no ha cambiado, calor pegajoso, fiestas eternas, ríos que se secan. Pero yo sí. El amor no siempre grita, a veces susurra, y basta con escucharlo. ¿Y si hubiéramos salido antes? ¿Y si el secreto no nos hubiera roto? Preguntas sin respuesta, como el viento en los olivos. Pero aquí estoy, entero, amando sin sombras. Y eso, joder, es victoria suficiente.